Iti daytoy may kadua ti naratibo may panggap iti ekspedisyon iti Antarctica. Intay rugyan nga amamwen ni Ernest Shackleton ken ti inna panagsagana iti ekspedisyon apan ang balasiw iti kontinente ti Antarctica. Veterano iti panagsukisok ken panagdalyasat iti Antarctica ni Ernest. Tubo daytoy iti kapututan a naggapu iti Irlandesa wenno Ireland. Naipas ngay daytoy iti Kilkea, County Kildare, idi may ka-15 ti Pebrero 1874, 1874. Imalis ti kaamaan na, anapan Inglaterra, idi agtawan dayto iti 10, ket nagserbi dayto iti armada ti Britanya, iti panagkabanwag na. Imuna anapan dayto iti Antarctica, idi 1902, 1902, akadwa ti grupo, nga indaulwan ni Robert Scott, iti daydi ekspedisyon a managan panagduktal, wenno discovery. Naipagilian nga ekspedisyon iti Antarctica ti Britanya, wenno British National Antarctic Expedition ti opisyal anagan na. Nairusat dayto nga ekspedisyon ti siyensa tapno mapandas sukisukan ti Antarctica amang duktal may papan iti biolohiya wenno biology wenno nakaitubuan agalad dagiti naparswa a banag ken dagiti ayop nga agtaeng ijay. Agpaliw da may papanti panagbalbaliw ti klima ken atmosfera ijay kastamet a mga dalda may panggap iti sakop ti magnetiko ti South Pole. Kastamet nga adalen da ti geograpya wenno galad ti lawang ken pisikal a nakaseknan daytoy a kontinente. Adu dagidi naduktalan da abaro adiso na isuda ti nangimapa ket naikadengmet ano mabalinan da idi ket mapandadanunan ti South Pole. Daytoy nga ekspedisyon ket naipangruna ti pategna iti pakasaritaan iti daydi panawen ti panagduktal ti Britanya iti Antarctica. Nadutukan idi ni Ernest iti saad a may 3 opisyal wenno 3rd officer ket isu ti nagaywan kadagiti balon ken probisyon da. Naipaakempay ken kuana ti panangurnos kadagiti kasapulan da a pagliwliwaan. Maysa ni Ernest kadagiti 3 a kaunaan a nakagteng iti disso a kaasitgan iti South Pole nga iti daydi a panawen ket di pay nadanon ti tao. Kadwa na idi ni Robert Falcon Scott a leader da ken Edward Adrian Wilson a may kadwa a suruhano. Isu daydi ti kaadaywan a dinanda idi inkadeng ni Scott nga agsublidan iti bapor a Discovery a kampuda. Nagsakit ti nakaro a scurvy ni Ernest iti daydi panagsublida, ket iti baet ti panagkedked na, pinagawid ni Scott daytoy iti daydi dimteng a bapor a managan Morning wenno bigat. Daytoy a bapor idi tinapan nagitulod tinayon a balon iti bapor a Discovery a panagduktal. Napanmanan ni Ernest ijay Antarctica iti 1907, 1907. Ngem isun ti nangidaulo iti daydi may kadwa nga ipapanna. Managan Nimrod daydi nga ekspedisyon ket daytoy ti umuna nga ekspedisyon nga indauluan na. Malaksid iti panagsukisok nga agpaay iti siyensa, gayat idi ti Nimrod ti makagteng iti abagatan nga ungto wenno South Pole ti lubong. Iti daytoy nga inrusat ni Ernest. Nakadanon da iti agarup 70 ket 7 a milya laengen ket magtengdan day didiso agay atda, idi inkadeng na nga agsublida. Ammo ni Ernest aday di balon da ataraon, ket makaanay laeng amang idanon kadakwada iti gandat da adiso. Ngem awan tu tinabatin a pagbiagda iti panagsublida. Iti daydi a desisyon na a panagsubli adi na nagtengan ti diso nga abagatan nga ungto, insurat ni Shackleton ken Emily nga asawa na ti palawag na. Pinanunot ko ayat ko, nga ad-adda apilyem tinabiyag nga asno, ngem tinatay alyon. Nagdagop ti 97 gasot, 1,700 amilya, ti kaadayo ti pinagnada a hielo, iti daydi ekspedisyon a Nimrod. Idi tawen, 1914, 1914, inrusat ni Ernest Shackleton daydi may kadwang ekspedisyon nga indauluan na iti Antarctica. Nagbaliwan ti gandat na iti daytoy agundaway. Daytoy katapno may banag na ti kaunaan pay laeng apan ang balasi ti tao iti rabaw ti kontinente.
Nagtengen ti tao ti amyanan nga ungto ti daga wenno North Pole. Babaen ti panangiyuna da Frederick Cook idi 1908 no 1908 ken Robert Peary idi 1909, 1909. Nadanon metten ti tao ti akinabagatan nga ungtuna wenno South Pole idi 1911, 1911. Naunaan ida ni Roald Amundsen mamaysa a Norwego iti daydi umuna a panakagteng ti tao iti South Pole. Ngem awan pay siya sino a nakaaramid iti panagbalasiw iti rabaw ti Antarctica. Isu a mismo idi tinangurnos iti plano daydi nga ekspedisyon ken isu tinangpili kadagiti tattao a kinasapulan na. Nangpili daytoy iti marinero ken siyentipiko ket biningay na dagito iti dua a grupo. Dagito iti nangbukel iti grupo a nadutukan kadagiti akemda iti daydi nga ekspedisyon. Maysa a grupo ti nadutukan anapan iti bapor nga Endurance. Sabali met a grupo ti kinasapulan iti bapor nga Aurora. Daydi grupo iti bapor nga Endurance ti inmatuna ni Ernest. Ta isuda ti mangibanag iti panangbalasiw da iti rabaw ti Antarctica. Naikadeng iti plano idi amang rugida ijay igid ti baybay a Vassal Bay, a paset ti kontinente, ket agtungpalda iti igid ti baybay a Ross Sea, ijay bangir a paset ti Antarctica. Daydi may kadwa grupo a managan Partido Ross, Ross Party, anay tuding iti bapor nga Aurora ti agakem a suporta kadakwada. Inmatuna ni Aeneas Mackintosh ti Aurora, nga isu ti nagkarga kadagiti balon a kasapulan ti grupo nga aggapunto iti Endurance. Provision da dagitoy nga agserbi inton makabalasiw ken makasangpet da iti bangir a disso ti kontinente. Isu day Ross Party tinadutukan a mangyaramid iti panakaypan dagiti provision kadagiti pwesto anay tuding a pakaytakdaran ti kampong a estasyon nagsipud ta dagito ito ti paglabasan a paginanaan dagiti agdalyasat a naggapo iti Endurance. Naglayag ti Partido a Ross wenno Ross Party anang kadwa kadagiti provision da iti bapor nga Aurora a nagrubwat manipud New Zealand tapno agdiretso da iti baybay a Ross Sea. Naggapumet iti Inglaterra ti Endurance. Gapwen ti panagdumat ti akemda nagsungani ti nagrubwatan dagiti dua a bapor. Polaris ti damo anagan ti bapor ni Ernest ngem sinukatan na daytoy iti Endurance. No may translate iti Ilocano ti kayat na asawan daytoy ket panagibtur. Inadaw na daytoy iti pagsasao ti pamilya na a by Endurance we conquer wenno iti Latin fortitudine vincimus. Babaen ti panagibtur mga bak kami ti kay papanana iti Ilocano. Mabalin pay a babaen ti bilag tinakam nga agbaligi tayo. Naibasar kadagiti padas na adun agungguna ken pamadayaw ti naurnong ni Ernest. Agraman kadagitoy ti nayawat kenkwana a benedictio militis. Anakay paayan kenkwana ti titulo ti kinataknay akas kabalyero. Wenno sir. Naibanag daytoy di insago ti monarkiya ti Britanya ti ranggo a kabalyero. Wenno knight. Kenkwana idi 1909. Iti maysa a seremonya nga investidura. Daytoy a titulo a nayawat ket panangbigbig ken pamadayaw iti daydi kalkalpas na ekspedisyon nga indauluan na iti bapor a Nemrod. Patyen idi ni Ernest a daydi ekspedisyon nga iwayat na iti daydi atawen 1914, 1914, ti maudin kadagiti kaindaklan a panagdalyasat ijay kadagiti a panawen ti panagduktal iti Antarctica. Pinanaganan na ti ekspedisyon iti Imperial Trans-Antarctic Expedition wenno ekspedisyon ti imperyo a panangbalasiw iti Antarctica. Nagsagana nga rod ti bapor nga Endurance. Binukel ti 28 a miyembro daydi grupo iti barko nga Endurance. Gudwa daytoy dagiti pinili ni Shackleton a kameng ti ekspedisyon manipod kadagiti nasuruk a 5,000 nga aplikante a nagtarigagay a may kuyog iti daytoy nga ekspedisyon. Daydi kagudwa ket isudat ng bukel iti daydi Partido a Ross ijay bapor nga Aurora. Kasakbayan iti daydi pa nagpili na nang ipablaak ni Shackleton iti pakdaan iti publiko may panggap iti panakasapol na iti tattao nga agboluntaryo iti ekspedisyon. Naglaon daydi pakaammo iti
Kasapulan ti malalaki ang maingel ngagpaay ti napeggad a panagdalyasat, nababa at tangdan, naulpit nga lamek, naunday kan nalidam a bulbulan, agnaynayo na peggad, saan na may kariti na talgad a panagsubli, ngem, dayaw ken panakabigbig no agbaligi. Adu, dagidi nagayat ang naggaplikar, iti daydi impablaak ni Shackleton. Nagtarigagay dagidi daduma gapo iti panagayat da asumango iti panubok ken agbaligi. Addamat dagidi desperado idi a makasapol iti trabaho ket gamatanda day digundaway uray no nababa ti sweldo. Dakkela kantidad ti balor daytoy nga ekspedisyon. Ket no mayari iti kwarta ti agdama aggatad daytoy iti agarop $1 milyon Amerikano. May sapay daytoy nga ekspedisyon ket kaarig ti panagdalyasat ti lawang ita panawen. Napeggad daytoy adu ti saan pay nga ammo iti lawang ken pangrugrugyan pay laeng apapanan ti tao. Pinili ni Ernest dagiti aplikante a naregta ken naragsak ti disposisyon da. Idi nagpresenta ken kuana ni Alexander McLean a maysa a Surhano dinamag ni Shackleton. Nasaya at matlaing ti panagkitam, apay nga adda arwat mo asarming ti mata. Simungbat ni McLean, adu arupat aglama amulluong na awan sarming ti matana. Alang arud na awat kan, kinuna ni Shackleton nga inkatawa. Inawat na ni Leonard Hussey a siyentipiko, agsipod ta, agtukar pay dayto iti banjo, ken kaputa, segun ken ni Ernest, makaparayaw makapakatawa ti langana. Kinuna ni Ernest idi, dayta siyensada, wenno kinalaing da iti taaw, ket basbasit ti kay papanan na, kanyak, ngem ti kinatao da. Idi sinublian ni Ernest a bininsa-binsa dagiti kwalifikasyon dagiti muna nga inlasin na. Pinili na dagiti addaanan padas a mangibtur kadagiti masangwanan danto a panubok. Inraman na a pinili ni Tom Crean no pay adda idi reputasyon daytoy a manginom. Naamuan ni Ernest dagiti imuna padas ni Crean iti Antarctica. Agraman daydi naipadamag a panangisalakan ni Crean. Iti kabukbukudan na ti dua kakadwana. Iti daydi panangisalakan ni Crean, kadagiti dua kakadwana, maysa kadakwada ti ginoy-guyod na iti pasagad iti rabaw ti yelo. Ket idi kasapulan ti panangkamakam day ti panawan tapno masalbar day di maysa nga agngangabitan iti patay. Ingasang-gasat ni Crean, ti kabukbukudan na nga ipapan panangala iti arayat babaen ti panagdalyasat na iti napeggad a kabambantayan a yelo. Agarup 4 wenno 5 nga aldaw a dalyasatan day di a distansya. Ngam imbanag na daytoy iti dua nga aldaw, iti baet ti wow ken bisin na. Iti daydi a naamuan ni Ernest, saan nan a pinaluspusan ni Crean. Inununa ni Shackleton, nga inikan ti gundaway, dagidi addaanan padas da, kadagiti barko a pagkalap, nay destino idin, ijay kalalam ekan nga amyanan a paset ti baybay, iti nagbaetan ti Britanya ken Norwega. Innala na adago sa kadwana, ken makanawan na ni Frank Wild. Amamunan daytoy, ta nakadwanan iti daydi mo na dalyasat na iti Antarctica, iti bapor a Nimrod. Na kadwana daytoy, anag na, iti agarup sang gasut a milya iti yelo. Ket syertonan ti pigsa tinakam ken Kira di Frank, iti anyaman a peggad ken panagrigat. Iti kinagpaysuna, kasakbayan ti expedition a Nimrod, a nagkadwaan da, nakadwanan daytoy nga imuna iti daydi expedition nga Discovery nga indauluan ni Robert Scott iti 1901. May sapay veteranon daytoy iti panakaamuna may papan iti Antarctica. Ta nakapagbiyahe man daytoy idin ijay akadwa ni Douglas Mawson iti daydi dua atawen nga expedition nga Aurora iti kalabes a 1911. Daydi may saanay nayon katlaweng ngagkabanwag a naglibas a napan naglemmeng iti barko nga Endurance babaen ti tulong ti gayam ng Amerikano ani William Bakewell. Insikap da daytoy bayat ti kaaddada ti barko ijay Buenos Aires. Daydi pa nakaawat ni William Bakewell ket nagaputa idi makagteng ti Endurance ijay puerto ti Buenos Aires. Adda na ikat atalo kadagidi original a tao a nagapu iti Inglaterra gapu iti madi nga inaramid da. Isot gapu na kinasapulan ti Endurance ti kasukat dagitoy. Nagaplikar dagitoy adwa nga agobra iti bapor.
Ket inawat ni Ernest ni William. Ngam di na inawat kag kabanwag a first Blackborough, gaputa agarup sa nga pulo ket siyamlaeng ti edad daytoy. Talong aldaw dan iti biyahe, idi maduktalan ni Ernest ti kaadda ni Blackborough iti barko. Naipadamag idi akasao na iti pungtot ni Ernest iti daydi panangbalikog dagidi at tattao ken Juana. Inya si idi ni Ernest ti rupa na kinipers ket binutbuteng na daytoy. Ammo maya akadagitoy nga ekspedisyon ket masansan ti panagbisin. Gaputa imaibus ti taraon ket no adda balyudong a mabirukan isut umuna asidaan. Simmungbat to'y agtutubo ket kinunana. Ngem ad-adu mo ti maalad alasag kada kayo apo. Iti baet ti panagunget na, tinakawan na, ken binagbagaan na daytoy, kalpasan day di panagpungtot na. Inikkan na day di nagpigpigargar a pers, iti akaman na, ket binaon na daytoy anapan nangiyam-am mo, ngayon muna iti bagina, iti kusinero da. Kamaudyanan na, nagtungpalmet anasaya at day di panakaynayon ni pers, agsipud ta, kinasapulan da tinayon da ngagtrabaho kan agtaming iti uneg ti bapor nagbalin a nagaget ken mapagtalkan ti abilidad ken galad daytoy. Kondisyon idi ti kumite dagiti sponsor ti daytoy nga ekspedisyon ti panagsurat dagiti amin a kamengna iti diary. May papaan kadagiti inaldaw-aldaw a padas ken pamaliiw da. Naisurat kadagiti kontrata da nga iawatan do amin dagito iti komite into makasublida. Adu dagiti banag anay palgak iti pakasaritaan ti ekspedisyon tinaadaw manipod kadagitoy asursurat da ket sumagmamano kadagitoy tinayraman met iti daytoy asarita. Dinutukan ni Ernest ni Frank Wild a may kadwa a daulo wenno diputado, ni Frank Worsley ti kapitan, ni Tom Crean a nakabakasyon nga opisyal ti armada ti Britanya ti may kadwa nga opisyal, ni Alfred Cheatham ti may katlong opisyal, ken Thomas Ordelis nga kapitan idi ti Royal Marine ti Britanya ti nagserbi a mamalakad nga eksperto ti motor, ken isot nagaywan iti bodega dagiti balonda. Innem tinangbukel iti grupo dagiti siyentipiko, dua ti Surhano, da Alexander Maclean ken James McIlroy, geologo wenno geologist ni James Wordy, biologo wenno biologist ni Robert Clark, pisiko wenno physicist ni Reginald James, ken meteorologo wenno meteorologist ni Leonard Hussey. Naynayon iti grupo ti fotograpo ani Frank Hurley ken pintor ani George Marston. Ni Lionel Greenstreet nga umuna nga opisyal ket kasukat daydi muna ang napili ni Ernest. Nangibabawi iti panakikuyog na gapot na nagsubli iti serbisyo a soldado iti gubat. Ni Hubert Hudson ti nabigador wenno navigator nga isut eksperto amang basa kadagiti datos ken makaammo amang itudo iti matalek a paglabasan ti bapor tapno saan a maisiyasi daytoy iti turong agandat ti bapor. Ni Louis Rickenson ti umuna nga inhenyero ken ni Alexander Kerr ti may kadwa nga inhenyero. Ni Henry McNish ti karpintero, Charles Green ti kusinero, the Walter Ernest Howe, William Bakewell, ken Timothy McCarthy, Thomas McLeod, John Vincent, ti lima nga makabael a marinero wenno able seaman. The Ernest Holness ken William Stephenson ti agsungrod ken agaywan iti kaldera ti bapor wenno managanda a fireman stoker ken ni Burst Blackborough ti parasinop steward. Ditoy ti pakaputdan dayto may kadua paset daytoy sarita may papan ken ni Apo Ernest Shackleton ken ti proyekto na ekspedisyon ti imperyo a panagdalyasat iti Antarctica. May tuloy iti sumuno a paset dagiti sumaron a banag a mayaramid ken mapasamak.